Un centpîts inamorât i dîs ae sô murose: «Vegnistu a fâ 400 pas cun me?» Ce fasino doi pedoi inamorâts parsore di un cjâf spelât? Si strengin par no colâ ve. Savêso cuâl che al è il colm par une sartore? Pierdi il fîl dal discors. Savêso cuâl che al è il colm par une mestre di matematiche? Dâ i numars. Induvine, induvinel. Si bute cence bagnâsi. Cui isal? Il portîr. Induvine, induvinel. Dai frutins al è une vore amât. Ce che al vent al ven gustât. Al vent balutis di ducj i colôrs. Ogni balute e à diviers savôrs. Cui isal? Il gjelatâr. Pierut i domande a di un siôr: «Che al scusi, siôr, cuant vadial vie il bus?» «Parcè?» i domande il siôr. «Parcè che o ai un pît sot de ruede.» Induvine, induvinel. Sul bus a son trê personis. Te prime fermade e dismonte la prime persone. Te seconde fermade e dismonte la seconde persone. Te tierce fermade e dismonte la tierce persone. Tropis personis restino sul bus? Nissune. No je vere, e reste une persone sole. L'autist. Ce disial un cjan intal desert che al cjale a man drete e po a man çampe? «Se no cjati un arbul cumò, me fâs in tor.» Induvine, induvinel. Intun sium si cjatais intune strade li che, a man drete, o vês doi dinosaurs plens di fam. A man çampe si inacuarzês di vê un ors che al vûl mangjâus. Cemût fasêso a salvâsi? Sveantsi dal sium, par esempli. La mestre, in gjite in culine cuntune classe, e cîr di spiegâ ai siei arlêfs i ponts cardinâi. «Pierut, devant di te tu âs l'ovest, a man drete tu âs il nord. Ce âstu aes tôs spalis?» «Il russac, siore mestre.» Une piore i dîs a di chê altre: «No sai cemût fâ, no rivi propit a durmî ben.» E chê altre i rispuint: «Prove a contâ i pastôrs.» Un client al dîs al portinâr di un albierc: «Che al scusi, o volarès un jet une vore robust, graciis.» «Sigûr, siôr, come che al vûl, ma no mi pâr mighe che al sedi cussì tant grues.» «O sai, ma o ai il sium une vore pesant.» Un cjan al va ator cuntun vues in bocje e un gjat i domande: «Ma parcè âstu un vues in bocje?» E il cjan: «Parcè che no ai lis sachetis.» Savêso cuâl che al è il finâl des flabis tal mont dai cjocolatins? E a viverin ducj felîcs e fondents. Scufute Rosse e dîs a sô none: «Oh, ma ce voi grancj che tu âs!» E il lôf travistît di none al rispuint: «Par cjalâti miôr, bambinute mê.» «Ma ce orelis grandis che tu âs!» E il lôf al rispuint: «Par scoltâti miôr, bambinute mê.» «Ma none, none, ce bocje grande che tu âs!» E il lôf sustât: «Sêstu vignude ca dome par criticâ?» Pierut al jentre intune buteghe e al domande: "Un pâr di cjalçuts, par plasê." E il buteghîr i domande: "Di ce colôr?" "Ducj i doi dal stes, graciis." Un siôr al jentre intune buteghe di vistîts e al domande al negoziant: "Che al scusi, trop costie chê gjachete in vetrine?" E il buteghîr: "1000 euros." E il siôr i domande: "E cence lis maniis?" E il buteghîr: "Ma ce fasial cuntune gjachete cence maniis?" E chel altri: "Al è che cuant che o ai savût il presit, mi son colâts i braçs." Un lari al jentre di gnot intune cjase e al cjape sù dutis lis zoiis. Cuant che al sta par jessî fûr dal barcon cul malcjolt, al sint di lontan la vosute di un frut che i domande: "Siôr, che al scusi, puedial puartâ vie ancje la mê paghjele, par plasê?" Un automobilist si piert e i domande a di un che al passe: "Che al scusi, siôr, puedial dîmi dulà che o soi?" E chel, suspirant, i rispuint: "Lui al è dentri de sô automobil." Oi, cemût isela de la verifiche? Al domande Pierut a Zuanin. E chel: Le ai lassade dute in blanc. Orpo! Ancje jo dute in blanc, cumò a pensaran che o vin copiât. Une dì o ai cjatade une fade che mi à domandât: "Âstu miôr tornâ zovine e biele o âstu miôr vê une buine memorie?" E cumò no mi visi plui ce che o ai sielzût. Induvine, induvinel. Cuale ise chê robe che plui che e je frescje e plui e je cjalde? L'ûf! Une gjaline e va dal veterinari e intant che e je li, ploc, e fâs un ûf. Al rive il veterinari e al domande: "Cui di voaltris doi isal rivât par prin?" Un libri cence l'indiç. Cemût fasial a metisi i dêts intal nâs? Dotôr, dotôr, o tocji cul dêt il cjâf e mi fâs mâl. O tocji cul dêt il nâs e mi fâs mâl. O tocji cul dêt il zenoli e mi fâs mâl. Ma ce aio? E il miedi: Forsit tu ti sarâs rot il dêt. Induvine, induvinel. Cuale ise chê robe che e je grande come un gjat, e à la vôs come chê di un gjat, e à cuatri çatis come un gjat, e à il cuarp cuviert di pêi come un gjat, ma nol è un gjat? Facil, la gjate! Une dì, un gjat al decît di mangjâsi une surîs che i zirave ator ator di tancj dîs. Si jere scuindût daûr di une puarte e uau, uau! La surîs, sigure che daûr de puarte al fos un cjan, e jes fûr cence pôre. E il gjat le mangje. La gjate subit dopo i domande al so om: Ma cemût âstu fat? Cjare me, in dì di vuê bisugne cognossi almancul dôs lenghis. Il miedi mi à dit di taiâ i dolçs. Di vuê mi tocjarà fâ di mirinde cu lis muartis. Pierut al è daûr a mangjâ une fete di torte cu la cjocolate e i dîs a sô mari: Ise vere, mame, che no si à mai di rimandâ a doman ce che si pues fâ vuê? E la mari: Sigûr, Pierut. E lui, svelt: Alore, mame, passimi il rest de torte che le finìs daurman. Savêso parcè che cuant che al è un temporâl, lis modelis a fasin bocje di ridi? Parcè che a crodin che lis saetis a sedin i lamps dal fotograf. Il mestri al assegne ai arlêfs chest titul pal teme: Tons, fulmins e saetis. Pierut i pense parsore un biel pôc e dopo al scrîf, dut sodisfat: Folc ti trai, ce temporâl! Il mestri i domande a Pierut: Pierut, ce fenomen atmosferic isal il temporâl? A son i nûi che, spaurîts dai tons, a tachin a vaî. Ogni buinore doi amîs si cjatin par lâ insiemi a pîts a scuele. Un dai doi, ogni volte che al travierse la strade, si met a vaî. Chel altri, une dì, fasintsi fuart, i domande: Ma si puedial savê parcè che tu vais ogni volte che tu traviersis une strade? E chel: Al è par vie des strichis blancjis dal passaç pedonâl. A son simpri talpassadis di ducj. Puarinis. Tu no i pensistu? Pierut e Zuanin a stan fevelant des voris dai lôr paris. Zuanin al dîs: Gno pari al fâs il miedi. E Pierut: Gno pari al à salvât une sdrume di int. E Zuanin: Fasial il miedi come il gno? E Pierut: No, al piture lis strichis blancjis dai passaçs pedonâi.